Pikiran merdeka, nyan beutôi. Jadi solusi jih meunyoe bak lôn, tanyoe selaku bansa Aceh, bèk tuwoe sabe-sabe tapeuingat. Nyan nyang penting that. Beusabe-sabe tapeuingat. Uroe rayeuk peujuangan, uroe Aceh merdeka, uroe peungingat syuhada. Nyan tapeuingat, uroe peujanjian tanyoe ngon Belanda. Bèk tapeugadôh atra nyan. Dan beuneupatéh bahwa nyang jipeubuet uroe nyoe 18 thon ka, nyan cuman permainan dalam MoU Helsinki. Hana mutlak nyan. Hana mutlak secara tegas berarti nyan memang hana lagèe nyan. Arti jih meunoe di dalam unsur-unsur nyan pih mantong jiék bendera. Mantong jipeugah peujuangan Aceh Merdeka nyan jeuet takalon seluruh Aceh. Mantong na beureukat ureueng Aceh nyoe hai boh kureueng. Bansa Aceh nyoe kon bansa lagèe gob, memang teuleubeh ateueh rhueng donya. Han di, nyan kata-kata ateueh rhueng donya teuleubeh kon lôn kheun nyan. Indatu kheun nyan teuleubeh ateueh rhueng donya. Memang tanyoe mandum jeuet, tanyoe ibarat jih multi talenta bansa Aceh nyoe, dumpeue jeuet. Ya, bansa Aceh teuleubeh maka ikheun dumpeue jeuet jih. Persoalan yang paling rayeuk tu setelah lahirnya MoU Helsinki. Nyoe bicara merdeka, apa? Nyoe bicara NKRI, MoU Helsinki nyan madu bagi ureueng-ureueng nyang galak lam NKRI. Tapi meunyoe bagi ureueng nyang berjuang dalam ideologi Aceh Merdeka, MoU Helsinki nyan racun. Racun nyang paling binasa. Pikiran merdeka, nyan beutôi. Jadi solusi jih meunyoe bak lôn, tanyoe selaku bansa Aceh, bèk tuwoe sabe-sabe tapeuingat. Nyan nyang penting that. Beusabe-sabe tapeuingat. Uroe rayeuk peujuangan, uroe Aceh merdeka, uroe peungingat syuhada. Nyan tapeuingat, uroe peujanjian tanyoe ngon Belanda. Bèk tapeugadôh atra nyan. Dan beuneupatéh bahwa nyang jipeubuet uroe nyoe 18 thon ka, nyan cuman permainan dalam MoU Helsinki. Hana mutlak nyan. Hana mutlak secara tegas berarti nyan memang hana lagèe nyan. Arti jih meunoe di dalam unsur-unsur nyan pih mantong jiék bendera. Mantong jipeugah peujuangan Aceh Merdeka nyan jeuet takalon seluruh Aceh. Mantong na berkeinginan di rakyat nyoe untuk peujuangan Aceh Merdeka. Maka rayeuk that keinginan. Ya, sampoe aneuk miet pih tuho. Ya, cuman hana pat tapleueh lom, mantong mubuet. Berarti peureulèe lah sidroe ureueng nyang carông, peureulèe lah saboh komponen, saboh aliansi, saboh instansi nyang carông untuk ék peuglah buet nyan. Ya, cuman sigohlom teupeuglah, tanyoe beusaban-saban tameurunoe, tameurunoe, tameusaboh, tameugèt-gèt dari keudroe-droe. Nyan nyang peureulèe sampoe ék tapleueh nyan mandum. Nyan lôn yakin ureueng Aceh nyoe hai boh kureueng. Bansa Aceh nyoe kon bansa lagèe gob, memang teuleubeh ateueh rhueng donya. Han di, nyan kata-kata ateueh rhueng donya teuleubeh kon lôn kheun nyan. Indatu kheun nyan teuleubeh ateueh rhueng donya. Memang tanyoe mandum jeuet, tanyoe ibarat jih multi talenta bansa Aceh nyoe, dumpeue jeuet. Ya, bansa Aceh teuleubeh maka ikheun dumpeue jeuet jih. Utak ureueng Aceh nyoe multi talenta, serba jeuet. Peue mantong yue mat bak kayèe jeuet, yue mat beusoe jeuet, yue mat batèe jeuet, yue mat ié jeuet, dumpeue yue mat jeuet jih lagèe aneuk iték. Meunan lahé cèh dari nyan mak jih hangop lam ié. Ya, padahai barô cèh, tapi hangop jih lam ié, meunan keuh aneuk Aceh nyoe. Ya, lôn yakin keunan, cuma nyoe peue, nyoe phon tsunami, nyang keudua nyoe hanyalah sibagoe permainan MoU Helsinki. Jadi tanyoe nyoe bèk tuwoe deungon permainan-permainan di dalam uroe nyoe, bèk tuwoe bak dasar peue nyang bunoe dasar phon nyan bèk tuwoe, bèk tapeulikot, bèk tapeubiyeu. Nyan tagrak aju-aju, grak aju-aju, bri kapasitas droe maséng-maséng, jak aju, maju aju. Nyan bèk teupèh sinyoe, bèk teupèh sijih, maju aju. Asai teupèh deungon tanyoe nyan barô talawan. Ya, jadi tanyoe tabi penerangan, tabi pendidikan, Nyan tabri saboh poin-poin keu bansa teuh supaya jih muphom, malée nyan beuhe hana yo ilée, nyang meunan lah kira-kira. Nyan sa meunurot lôn lagée nyan supaya tanyoe jeuet tameusaboh mandum. Cuma meu'ah nyoe beh, bék beungéh lôn, lôn peujih teuma nyoe lôn. Arti jih meunoe nyoe lôn shaking wajah ureuëng cit nyoe, nyoe lakée meu'ah kadang basa na salah. Bék kan manusia di Aceh nyoe beh. Asée mantong jeuet pakai. Nyan mantong diingat. Asée mantong jeuet tapakai Teungku, peulom ureuëng di Aceh nyoe. Jadi bék enteuk neukheun keu jih nyan peue Syeki Cuak awak nyoe cit. Tapi hana jeulaih bukti jih, hana haba hana. Meunan cit takheun keu gob laén lom. Nyan kon basa, jeuet na pinah aju sampéng. Peue tapeugah keu gob? Asée mantong jeuet tapakai peulom kah, nyang meunan nyan kan ka gata meunyoe takheun. Ya, meunan lah meunurot lôn cara supaya tanyoe bék bicah. Ya, meunan lah Teungku rakan-rakan mandum. Ya, beutôi. Terima kasih, Bang Tibang. Pikun Pang Samudra, nyan beutôi kira peugah. Nyoe kan bék tapeusalah lé MoU. Sebelum MoU, kejadian MoU mantong Aceh nyoe ka lagée nyoe ju peugah ju ka. Ha, salah jih bék tapeusalah tanyoe sijih, bék tapeusalah tanyoe sijih. Ci tapeusalah droe keudroe. Ha, lagée nyan, meunyoe bak lôn ka. Sigohlom MoU Helsinki mantong, tanyoe mantong ka lagée nyoe, jeuet peugah aju. Aceh nyoe kon igob mantong jeuet peugah aju, ramé galak keu ureuëng Aceh, ramé that neugara nyang harok keu bansa Aceh. Ramé that jeuet peugah aju neugara nyang galak geumat. Jeuet jih geumat tampôk bansa Aceh ataupun pulau Aceh nyoe, ataupun pulau Sumatera. Ci neukaji bacut sejarah-sejarah jameun. Ci neukaji sigohlom perdamaian MoU bitôh keu Aceh. Geupeusuruan ataupun ka geupeungaruh deungon keubudayaan, deungon itamong-tamong jeuet peugah budaya-budaya kafé. Ya, dan lôn pih walaupun kupeugah meunoe, dan lôn pih pernah lôn baca-baca sejarah ataupun lôn kaji-kaji di masa thon nyang ka likot. Salah jih bék tapeucok fokus teuntang perdamaian MoU. Nyoe hati-hati, ukeue leubeh parah lom. Ukeue leubeh parah lom tanyoe diobok-obok. Nyoe hati-hati bacut. Apalagi ataupun negara Indonesia ataupun Indonesia nyoe keumeuneueng peubloe. Nyoe hati-hati bacut. Dan keu nyan mantong dari lôn, tuan ka. Beubagah-bagah tameusaho droe ngon ulama, tapeutusoe droe tanyoe. Keu nyan mantong dari lôn. Göt, jinoe tajok keu Teungku Azhar. Nyoe Teungku sama cit ata peutamong Teungku inoe mungkin na naseuhat-naseuhat geutanyoe kan. Mewakili ulama. Lanjut Teungku Azhar. Nyoe, nyang keuh kan? Lagée nyang ka geupeusampoe bandum bunoe, na Teungku Presiden, lé Teungku Pang Samudra, Rimueng Aceh. Lé nyan droeneuh, Abu Sambo. Selamat bergabung, Bos Awi. Assalamualaikum, Yang Mulia. Beuet saleuem lé. Waalaikumsalam warahmatullah. Jadi, uroe nyoe nyang keuh lé geutanyoe tawoe bak meuneumat lagée nyang ka geupeubuet lé indatu, nyan nyang paleng peunteng. Cuma keu masalah na beda persepsi, nyoe biasa, ya. Nyan biasa. Nyan biasa. Beda persepsi nyan biasa. Ya. Cuma uroe nyoe, lé geutanyoe, watée tavonis gob, seubeuna jih posisi geutanyoe soe, peue geutanyoe hakim. Nyoe ilée nyang peureulée keuneuk peugah. Jadi, uroe nyoe, meuseu teukeudi na ureuëng meuvonis, bék lé tatamong tanyoe. Nyan, bék lé tatamong geutanyoe. Jadi, uroe nyoe, nyang paleng peunteng uroe nyoe, buet geutanyoe beusaboh orientasi. Orientasi jih beujeulaih. Target jih beunyata. Prospek jih beupas. Tujuan jih beu lil haq. Nyoe nyang paleng peunteng. Jadi geupeugah, ya, meunyoe musoh daripada musoh itu adalah kawan. Jadi kiban cara tabangun koalisi-koalisi, kiban tabangun sinergivitas-sinergivitas, koneksi serta peue kheun nama jih relasi nyang kuat untuk beujeuet bagah tapuwoe kedaulatan. Ha. Nyoe nyang paling penting. Jadi uroe nyoe kan sebenarnya jih tanyoe sangat tabutuhkan bantuan daripada geuchik nyang na i gampông, bantuan daripada tuha peuet, teungku imum i gampông, pak camat, bupati, bahkan dinas, kepala-kepala dinas, anggota dewan, nyan peureulée. Cendekiawan, apalagi meunyoe nyan memang sidroe gubernur, nyan sangat peureulée. Jadi persiapan keunan kita tidak percaya lagi. Lagée na sesuatu nyang pura keuneuk meuji nyang menghantui. Lagée hana yakin lé keu bansa droe teuh, hana yakin lé. Nyoe di sinoe terjadi miscommunication sehingga terjadi perpecahan internal yang cukup bahaya. Tapi nyan seiring berjalannya watée, insya Allah akan terbuka dan akan terkuak. Karena bisa jadi untuk debu nyan akan menjadi permata. Terima kasih. Jroh penyampaian droen Teungku Azhar, mungkin nyoe saboh nyang bermakna bagi kamoe mandum. Nyang ka tasimak jinoe berarti perpecahan baik di kalangan tanyoe sendiri, droe pribadi sendiri. Ha, tapeugah keu gob. Mungkin jeuet tacok iktibar bagi kita. Bos Awi. Tamong Teungku Bos Awi. Assalamualaikum rakan meutuwah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dan meudeh bak lôn bèk ilèe neuju, sabab meunan kubuka meunan neutran watèe laju, jadi ka hana kuteupeue peue mah lom. Oh, göt nyang meunan berarti mungkin lôn ka trép meunan Ayub. Tapulang mic lôn kembali keu Teungku Syeki. Oke. Lanjut Teungku Syeki. Luar biasa Teungku Azhar. Saleuem peumulia lôn keudroe mandum. Nyoe keunoe persoalan di Aceh, nyoe kheun depan droe geupeugah. Nyoe persoalan nyang paleng rayeuk keuh setelah lahirnya MoU Helsinki. Nyoe bicara merdeka, apa? Nyoe bicara NKRI, MoU Helsinki nyan madu bagi ureueng-ureueng nyang galak lam NKRI. Tapi meunyoe bagi ureueng nyang berjuang dalam ideologi Aceh Merdeka, MoU Helsinki nyan racun. Racun nyang paling binasa. Karena dengan MoU Helsinki nyan, kemudian lahé turunan jih, produk dari MoU Helsinki na partai lokal. Jadi dinoe kalon keudroe ngon mandum, ngon hati, ngon pikeran nyang jih kalon, ngon objektif, lagèe na neupeugah, lagèe trang neupeugah. Bahwa dengan lahirnya MoU Helsinki, lahé lom kemudian partai, nyan mantan-mantan GAM, panglima-panglima, deungon gagah perkasa diboh gurông Garuda bak talak, merah putih bak badan. Kemudian panglima-panglima meuikot lom panglima laén lom. Panglima laén nyan piléh tamong bak PDI, tamong bak Partai Nasional, karena dianggap saban Partai Nasional, Partai Lokal nyan saban NKRI. Yang sangat menyakitkan, dengan lahirnya partai, nyoe terjadi perpecahan luar biasa inan. Apalagi dinoe ka na nyang geupeugah Partai Teungku. Partai Teungku PAS, dan peue-peue lom kan, na Partai Teungku lom. Nyang barokon Teungku han jeuet peugah partai. Teumakot nyan ka rhot keu umara. Jadi hana lé jeuet talakée ijma bak gobnyan. Inoe ka beurani peugah Partai Teungku, sementara lam partai nyan berideologi Pancasila, Undang-Undang Dasar 1945, nyan anti that ngon ideologi Aceh Merdeka. Anti that-that nyan. Meunan cit berdasarkan agama, syariat agama, undang-undang geutanyoe adalah berdasarkan Al-Quran Hadis. Nyan ulama-ulama nyan that geuteupeue bak beuet gobnyan, nyan geuteupeue nyan. Teuh hanjeuet sagai-sagai bersyarikat ngon undang-undang selain Al-Quran dan Hadis. Tapi inoe nyang ka terjadi. Pakon kemudian nyan terjadi? Nyoe potensi antara ulama dan umara nyoe pecah. Karena terjadi gejolak, gejolak dalam masyarakat semua. Nyoe memang disengaja diciptakan di Aceh nyoe, setelah dipeuhanco mantan kombatan, nyoe karena gerda terakhir atau tembok terakhir na bak ulama. Nyoe pun uroe nyoe itamong keunan bak sisi nyan uroe nyoe, atau peue ulama lôn hana muphom, nyang jeulaih teungku, teungku-teungku lah nyang na beuet-beuet barokon, nyang na peurunoe-peurunoe beuet barokon. Jadi nyoe keuh nyang lôn peugah, MoU nyoe racun. Maka keutika ureuëng droeneuh nyan neuteupeue racun, seumusti jih bansa Aceh nyoe bék toe racun nyan. Nyan meunyoe bicara ideologi Aceh Merdeka. Ha, tapi meunyoe bicara uroe nyoe ka jeuet keu bansa lamiet, teurimong dari peurintah bansa laén dan meuhuköm ngon huköm laén, nyan hak ureuëng droe cara seumiké maséng-maséng. Ulôn tuan sampai maté, lôn tem meumaté, lôn hana lôn tem sagai tamong di dalam sistem untuk peukong huköm Indonesia di dalam secara sistem. Jadi, meunyoe tanyoe nyoe lôn kon panglima, lôn kon peutinggi. Jadi, uroe nyoe pakon ditanyong, "Sidroe kon pakai KTP cit, KTP RI?" Kon KTP RI, péng RI, KTP RI mandum keubutuhan RI. Karena tanyoe taudeb di nanggroe Indonesia. Ha, meunyoe lôn udeb di nanggroe Australia, nyoe hana akan na KTP nyan. Lôn punya lesen permanen di Australia. Jadi hana meurusan ngon Indonesia. Kemudian lôn tinggai di Australia, peu kheueh lôn harôh lôn ikot kafé? Hana, teutap geutanyoe taikot deungon ajaran droe sebagai Islam. Tapi tanyoe tinggai di nanggroe kafé. Ha, tapi meunyoe uroe nyoe, geutanyoe deungon Aceh nyoe adalah dalam perjuangan Aceh Merdeka, geutanyoe mandum bansa Aceh nyoe harôh tatulak untuk peukong-peukong huköm Indonesia di Aceh nyoe wajéb tulak. Bék tapeukong, bék tapeukong lom. Jadi meunyoe ka tapeukong lom, berarti geutanyoe hana lé peuluang untuk tapike merdeka. Hana mungkin keuchik, camat, bupati nyan akan dibantu yang menyangkut dengan Aceh Merdeka. Nyan hana mungkin akan dibantu. Karena awaknyan meusumpah ngon Pancasila dan awaknyan akan dikontrol oleh kekuatan RI. Ha, kecuali, ka tapeugah bunoe, meunyoe memang di dalam 1 tahun pertama baroe-baroe nyan sigohlom 17 thon nyoe, na peutinggi GAM lagée Doktor Jenny jeuet keu gubernur, Muzakir Manaf sebagai panglima jeuet keu wakil gubernur, 1 tahun pertama hana diselesaikan lagée peue nyang ka dijanji lam MoU Helsinki, langsung dipeugah merdeka atau referendum, nyan mungkin MoU Helsinki hana takheun racun. Berarti nyan madu untuk perjuangan Aceh Merdeka. Tapi uroe nyoe nyang tapeugah haba realita uroe nyoe ka 17 thon, ternyata dengan lahirnya MoU Helsinki, phon bansa Aceh terbeulah-beulah, deungon teuntra-teuntra nyang barokon gagah-gagah inoe ka lagée mie keueung dum bak sagoe, hana lé beurdaya, beudé bak gob, keubijakan bak gob, dihuköm tanyoe lagée dihuköm manok ipoh bak ulée ayu. Lagée lôn pike nyan nyang sangat terhina keu bansa Aceh. Jadi bék sagai na peumikiran geutanyoe tatamong lam partai, ilée, hana meudaleh geutanyoe buet droe taju, hana mungken. Karena nyan awaknyan kong geutanyoe leumoh. Ha, pajan cit tapeuleumoh awaknyan baru kong geutanyoe. Tapeugadôh awaknyan baru kong peujuangan lom. Nyoe hana tapeugadôh awaknyan, han kong-kong peujuangan. Lôn pike lagée nyan, namun nyan mandum peundapat, nyan mandum pikeran. Tapi nyan mandum pun apabila nyan hana cocok deungon pikeran ureuëng droe, nyan silahkan lagée neupike ureuëng droe. Hana dawa-dawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.